Hello, good morning bekkunore. Te icche mui jidikke guri binye de announcement do, Parbotto Chottogramot bishoye, Bangladeshot je election or, se bishoye mui hodokkani hoda hobatte jangor. Mui mone gorong, jehetu Chakma jador main ba mul srotto Parbotto Chottogramot, te tarar bobishyot ei nirbachonor maddhome jehetu nirdharon or, te senotte bohut crucial, ebong ami jara baire agi, amattun madana uchit. Oneke hoyto proshno guri paron, ittun tene hitte madi, please monot ragiyo, ittun tene jodi no madi dong, sale do tumi idiyo ei no lagun, ekkan jinis. Te dui, tumi sidu je European Commission-or representative icchon, sale do European Commission-or representative-uno Bangladeshot no elakkun, Parbotto Chottogramot no elakkun. Mui beginning-ot je hodan hobar sang, se jinissan olode, icche mui je hodan hobar sangor, siyen loi tumi jodi agree ode oi, tumi jodi ekmot ode oi, tumi nije se onusare siddhanto loba, toma ghoro manuchunore hoba, tomar attiyo sojonore hoba, ebong baki je jador manuchun agon, je jummo jador manuchun agon, tarare hoba. Haron ei icche je hodan hongor, je 2 din pore je vote obo, siyen olode amar jador bhaggo nirdharon guribo. Te mui je hodan hobar sim, se hodan olode simple. Ikke ami je hodan hor, Parbotto Chottogramor je adibasi un agon, tarar bhaggo sej oi jeyegoi. BNP ebong Jamate Islami dono dole Parbotto Chottogram je chuktiyan age, se Parbotto Chottogram chuktiyan tara sej guri dibar ghoshona gojjon. Te mui already lekkong, oneke dekko, Parbotto Chottogramor chukti sej mane olode CHT Regional Council thedo noi, CHT je reservation ani age, quota age, se quota ani thedo noi, se quota ani membership ok, district council ot ok, ar onno jagat sagorir khetre ok, othoba ei je sagori ani age, se sagorir khetre reservation no thebo. Te it means somo odhikar nange amare puro sej guribak. Te senotte ikke amar somoy olode unity, ebong ei somoyot nijor vote-to sobcheye sej gorana uchit noi. Te tumi jodi nijor vote-to sej goro, sale mui je hodan hom, jatto bohut durot jebogoi. Ami je jinissan fight guri pebong, se jinissan parliament-or bidire Bangladeshot fight guri pebong, parliament-or baire fight guri pebong, plus dese bidese bekkune milinei age jedikke guri fight gojje, sedikke guri fight guri pebong. Te ei prosonge mui ekkan jinis preliminary je ba first-edi ekkan hoda hobar sang. Sontu Larma group ba JSSMN group-or hono jodi manye humki donde oi, tumi se humki ani no doriyo. Tara bohut jagat blank fire guribak, tara atter bola sumutto eni dor lagibar sebak, tumi vote dibar gele maribong, se hodani hobak. Mor hodan olode simple, tumi se humki ani no doriyo. Diyen karonotte tumi se humki ani no doriba. Ekkan karon olode tumi hobor po Khagrachari district-ot European Commissioner ebong European Union-or flying je election monitor agon, tara sidu lungondi. Se jagat Bangladesh Army-une jodi nirapotta di no paron, ar siyot jodi JSSMN group ba JSS Sontu group-e eni jodi humki degi, mui iyen nischit guri parim je European Commission-e Bangladesh sorkarore dorine duri je neta un agon, tara un gorot Bangladesh Army lugibakkoi. Tumi monot ragiyo, ei je European Commission-or Commonwealth-or je gun porjobekkok agon, se porjobekkokkune jodi certificate no don, election free ebong fair oye, se certificate-tan no dile Yunus noi, poroborti sorkar, siyen BNP ok, Jamati Islami ok, tara se sorkarbo sikriti bideshot pedak noi, ebong ama dejor sorkare do huddur dibo, huddur no dibo, tumi do siyan hobor po, bideshot do sikriti pede noi. Te senotte Bangladesh Army-r, Bangladeshor sorkar, interim government, political party-unor daitto olode, hiyo jone jodi humki don, hiyo jone jodi guli gala goron didi oi, sigunore ain onusare deal gorana, ebong European Commission-e hobor pai hon hon jagat hon hon group agon, se detail information European Commission-ot age. Te senotte mor ekkan hoda monot ragiyo, jara humki dibak, mui aro poredi detail hom, tarare no doriyo. Second, mui je hodan hom, sidu humki didai. Judi nirbachonot tara Wadud Bhuiya, Yakub Ali ba onno unore hinamai jide don, tara hono Bharotot deni jaga pedak ki noi. Ekkan jinis monot ragiyo. Ei dejot sidu agedi Hasina poribar agedi crime gurinei guri ecchonde. Ikke se jinissan nei ar. Te senotte duan karonotte European Commission-or je election observer agon, plus sidu nirbachonot bejal guri urai, crime guri urai, ei huledi debak, siyan out of question. Te senotte blank fire guribang, iyan guribak, se humkiyani tumi no doriyo. Mui hitte hongotte ei je amar vote-tun jiun agon, siun Somiron Dewanore dile hitte sej obo. Simply olode te jidi patto noi. Tar soba somitit tumi siyo manuj hudukkun ecchon, tar nijor background-o bepare JSS e hi hoye, tumi se jinissan siyo, te jidi patto noi. Idu tar onek manye agon, jiune me contact gojjon, convince gojjon, tara hoyonde Awami League-or vote-tun te pebo, dui, te BNP-r rebel vote-tun pebo, tin, Jonosonghoti Somiti vote pebo, Sontu group-or, ser, te JSS MN group-or vote pebo. Mui iyot ekkan jinis hobar sem, Awami League neta, former mayor Rafiq re arrest goranar poredi Awami League-o manuchun tara nijor poranan bajebatte bekkun either hinamai Yakub Ali indi jeyon, nole Wadud Bhuiya indi jeyon. Tara nijor protection-otte sindi jeyonde. Tara hono Somiron Dewanot se protection-an pedak noi. Te dui, JSS-or je jinissan age, siyan olode unfortunately tara contest gottak, manuchune jodi ami tarare support gottong, tara Rangamatito jidi pallakkun, Bandarbanot jidi pallakkun. Karon olode first time Bangladesho itihasot to the extent possible free fair election or. Hitte free fair election or? Bangladesho itihasot lega nei je iduggun international observer ekkore dejot eni manuchun candidate-tun hoda hodon, indi hoda hodon, manuje hoda hodon, je nojoran ragiyon siyan honodin no elo. Te sale jodi Jonosonghoti Somiti campaign gotto, te hoyto jinneru. Kintu Jonosonghoti Somiti siyan no gore. Te siyan no gurinei hi, te hi gorelli? Te gorelli de hinamai Hagrasuri deni bejal, mane, unfortunate. Te senotte mui je hodan hobar sangor, tara hinamai sidu hono support base nei. Ar JSS MN group-or do unfortunate, mui je hodan hom, ei je candidate-tun tumi selection gojjo, se selection guribatte mor loi do iggo manuj 3 tarik December-ot dega gojje di, nangan no hom. Te straight hoye de, hono party candidate solido noi. Jodi party candidate je dolottun odo sat udonde oi, brush mari dibo. Te brush mari dinedi hoye de ami ekmatro guribonge olode nagorik committee, party sara candidate. Te mui hi hoyonge? Mui hom, mui je manuchune somporko ragang, tarare bile tara party candidate no dibak. Te party candidate no don. Tumi ses porjonto degila, siyot hinamai jene je nagorik committee baneyon, tara do MN group-or neta unno hoda hoyon, Gono unno hoda hoyon, EU unno hoda hoyon, PCJSS Sontu loi hoda hoyon. Te tumi nije select golla. Te ses porjonto bujje idu jene je, Sontu Larma idu jene, Sontu Larma no manilo, te bekkune tumi hotat guri ulle pori gela goi. Ulle pori de hotte, ibe ei dol, ui dol, te hille ami degilong, se jinissan olode, je nagorik committee elo, nagorik committee-e tara withdraw gojjon de ai dore. Hoyto bibhinno poristitiye tara dore withdraw gojjon de ai. Kintu siyanor ortho do noi sibe hono party candidate. Ta mui ei bishoye ekkan jinis hobatte sangor. Hitte tumi Somiron Dewanore vote no dinei je manuchchun jidibo se manuchchunore vote di peba. Ekkan jinis monot ragiyo. Tumi onegei hoito Khagrachuri bepare hobor po. Tumi hobor po, inni camp age, unni camp age, mane settler-unor. Tumi hoito Khagrachuri district administration age, jela proshashono office-ot jeinei je tarar je website age, se website-ot jeinei je tumi honodin no sogoi. Te Khagrachuri je jelat je website-to age, district administration, Ek Nojore Khagrachuri. Se Ek Nojore Khagrachuri to icche mui hoi din olo degi ejongotte. Te mui siyot hi dekkonge? Mui siyot dekkonge, siyot 81-an gucchogram age. Se 81-an gucchogramot 53,855 family agon. Ar siyottun total manuj olakke 2,12,165 jon. Tumi sinde guri paro? Ei manuchchunore, ei settler-unore icche 47 bojor dhurine dhuri, 1979-ottun dhuri dhuri sorkare free ration dinei di bhat habi habi agede. Sigun doge no ole free ration no pedak, noyo thelakkun. Othoso ei jabot hono netai parliament-ot se question no goron. Ei manuchchunore somotol, iye, settler-unore ani ani amar je adibasi manuchchun agon, tara utkhat oyonne, sigune do hissu no padon. Bharotot ecchonne se refugee-un alada. Sigun tarar agreement oye. Dejor bidire Khagrasurit ok, Rangamatte ok, settler-une je manuchchunore utkhat gojjon, sigunore do hono free ration, hill tracts-ot, ama jagat, ama iyet manye utkhat oyon. Te sigunore free ration no padon, othoso settler-une free ration padon. Te siyanor ortho hi? Siyanor ortho olode economic competition-an emon tara favour-e, tarar jodi hana sinte gora no pore de, tara jodi bojoro bhat sorkare dede oi, te ama manuchchune hi pan? Ama manuchchune to bojoro bhattun hamadei jai. Te tara economically ami je manuchchun je tengaun hagebong amar haddo hindei jar, utara do free haddo. 2 lakh, 2.5 lakh manye jodi free ration pande oi settler-une, te siyen no hobor paide hinamai amare orthonoitik bhabe puro sej gotton. Ami competition-o digi no pari. Onno hoda do no hom, mane baganottun produce gurinei guri hi biji patton, hi biji no patton. Te ei je gucchogramani hoda hongor, tumi jodi thogori unore, dariwala unore, tokke pinne unore jodi vote do, mui ei jinissan hodim, tumi sikke bana hinamai polli dige bade, tomattun mone nei ward-ot polli, ke hoyto ward-ot polli ebo, Yakub polli ebo, hodo polli ebo. Sok pele pele sete da. Mui se prosonge ekkan hoda hom, jehetu agedi je 2001 sal, iye, 2006 sal hote je MP-un ela, tara adibasi ela, tara at least ekkan uddog none jan bile idu eni settler-un bojiyegi. Se jinissan puro change obode Khagrachari district-ot. Te je hodan hongor puro sej oi jebagode. Nohole mottun ei hodan hona uchit noi. Ei hodan hon de tumi, mui bana ekkan issue highlight gorongotte. Sigun jodi jak jak thige ejon de oi, amar obosta thebo. Siyot mui aro ekkan jinis ei hoi dong. Se jinissan olode jiun amar pugendi sittun udbasto oni oi, Rohingya un icchun. Tara do hoyek din pore de hana bondo obo. Te hana bondo ole sigun hudu jebak? Sigunore honna anibo? Bandorbon do already sej oye. Te senotte hongotte. Bana siyen jodi sinte guri paro de oi, tomai se hittedi je adamani udibo. Siyen jodi sinte guri paro de oi, sale tumi toma vote-tun Somiron Dewanore dinedi nosto no guriba. Hitte Somiron Dewanore vote dena ortho olode nijo vote-tun habine habi utarare hinamai jide dena, tokke olaun, dari olaun, thuguri olaun, sigunore jide dena. Te senotte sei decision-an tumi loi pebade, jara sunor, bagi manuchunore tumi hobatte next de ekdin poredi jekke 12 tarik vote dibatte jeba. Ar se siddhantoan jodi loi no paro de oi, tumi ei je siddhantoan oye, siyan olode Bangladesh sorkare ba jiune sorkari khomota debak, tara je siddhantoan loyon, CHT Act-ot punomullayon ba songskoron gurinei side guri dibak, se siddhantoanore tumi support guribade. Te mui ei prosonge hoyekko group jara agon, mui tarare ei hodani hobar sang. First je group-o hoda hobar sang, sigun olakke buro manuchun. Mui idu hobor ecchi, se jinissan olode Khagrachari district-ot jiun purono Jonosonghoti Somiti manuj, sigunore Sontu Larma contact gurinei guri ba Sontu group-o manuchchune gurinei guri tara ujjibito oi jeyondoi. Khagrasuri ser hittedi jara Somiron Dewanore support gotton, tara nayo ujjibito oi jeyondoi. E gabujjeyune hi guri ba buroune hi name ami support guribong. Mor toma idu ekkan proshno. Tumi jara boyosko oyo, amar dokke boyos ba amattun ekka boyos oyo, 60 plus jara oyo, amattun dangor. Tumi do Parbotto Chattogram degi eccho. Toma area-t je Gucchogram no elo, se Gucchogramot no sara gurinei guri do tumi Parbotto Chattogram degi eccho. Te senotte Gucchogramani amatte hottoman bhoyonkor, amar ostittotte, amar jiunotte, amar pounotte, tumi do sitten siyan gabujje pounottun bej hobor po. Gabujje poune jiune fight gotton, jigunor jonmo 1990 Ingreji poredi, maximum. Taratte do Gucchogramani normal, haron tara do siyeni loi dangor oyon. Te tara jodi buji paron de oi, tumi buro oni oi, mane boyosko oni oi, ama dokke boyos oni oi, ami jodi buro manuchchune jodi se bhulan guri di oi, ami do gabujjeunore ekkore sej guri jebong. Amar puro projonmore hinamai sej guri jebong. Te senotte buro manuchchunor jara sunor ei iyan daitto je Somiron Dewanore vote dinedi vote-tun nosto no gorana. Te senotte buro manuchunor ekkan daitto olode nuton projonmo age, je posaun agon, nadin pudunun agon, siun jate nischit gurinei guri thei paron para, senotte hinamai tumi ei je mui hodan hongor, tumi toma vote-tun jibe jidibo, tumi degor honna jidibo, hayenni hajar hajar manuj jadon, mui nangan no hong. Tumi sibere dibade, ebong nijor vote-tun Somiron Dewanore dinedi tumi nosto no gojjo. Mui se bisoye arekkan hoda, sobcheye mui je jinissan hobar sang, siyan olode MN group-or manuchun. MN group-or manuchun, tomar initiative Nagorik Committee. Nagorik Committee tumi hoiyo hine tomai du ecchon de. Nagorik Committee tomar poramorse bekkunore ek somare tulibatte Sontu Larma idu jiyonde. Te tumi ikke hitte Sontu Larma tokke ulliye bilini tumi hitte tokke ullotte? Tumi ei jinissan buji paro? Ek, tomar bobishyot hi obo? Tumi nije buji paro? Jiggun atterwala group agon, tomar bobishyot hi obo? Mui hoi dong. Jidukkun atterwala group agon, siyan Sontu group ok, MN group ok, U group ok, onnanno group ok, Parbotto Chottogramor poristiti change ode baddo. Ar jehetu CHT ehodoi tara sej guri dibak, te sale do nuo dhoronor ekkan andolon gori utte baddo. Te sekke tumi gori udile tumi ekkan jinis guri eba. Either Bangladesh Army uno loge tenete je Gukruk bahini, jedikke guri je bahini agon, tumi either sedikke guri ham guri eba, ar nole tumi sidu thei patta noi. Tumi ei jinissan mone no gojjo. Ikke jara ei Hagrasuri ser hittedi sohoror hure hure indi undi guri ago, tumi andolon suru ole tumi thei patta noi de. Ebong Bangladesh sorkare already plan gojje. Bangladesh sorkare plan no gotto Democratic UPDF tara dongso no ola. GOC directly phone gojje hine somoy no peye hine poran bajene baje digon de. Bohut manuj ago, tumi se sujokkan peda noi. Ebong mui je hille information an do, je icche Sontu Larma loi ar Rangamati Brigade-or meeting, siyan do hoyto Bangladesh Army-une more no sunibak. Kintu Sontu Larma manuchchune jara sunor, tumi pijor guri siyo, mui hi mije hoda hongor ne na? Mui mije hoda no hongor. Mui hobor pange se jinisani. Mui bohut jinis hobor pang, mui iyot hono pokkopatitto no gorong, mui haroloi hono dol gora no gore. Mui Chakma ijebe, Jummo ijebe, mui ekkan hoda hongotte. Te senotte mui siyan hono mije hoda no hongor. Plan-an olode UPDF domon guribatte ei je Jonosonghoti Somiti MN group, tumi jodi miji no jogodi oi, tumi bipodot poriba. Mui already nam dong, hille mui naman dong, arekbar hongor, jiyen Sontu Larma gorer, Bangladesh Army-une hone hoi, siyan olode Jupiter-ore dinedi ar Ansuman-ore dinedi, te ekkan bangon sristi guri der. Te jehetu tumi tara control-o bidire thago, tumi tarar ekkore haja bidire ago, tomattun sittun baire nigilibar hinamai space nei. Te senotte mor ekkan request toma idu, tomar hinamai shubhakankhi hisebe, tumi manuchunore humki no do. Tumi judi hoi paro de oi bile Somendu mane gom candidate tare vote do, siyan thik age. Te judi gom ode oi manuchune vote dibak. Kintu tumi judi ode oi Somendu onore vote no dile angul habi dibo, guli guribo, se jinissan thik nor. Te iyot mui dekkong, moidu onek report icche, onek hinamai young neta ba baccha jara agon, tara Facebook-ot ekkore humki dedon. Satesh Chakma, Pratibhas Chakma, Sujan Chakma, Jimit, Mrinal Chakma. Mor ekkan request, tumi mottun bohut sigon. Se hanahanit no pojjo. Se hanahanit potte potte icche idrot song lungedi. Tomattuno ei jinissan monot ragana uchit. Tumi hiloi edok khomotasali oni humki dotte? Okay, tomattun hissu hinamai gaj hotta age, tomar hissu manuj agon. Ar tomar pisonedi army un agon. Ta tumi jiunore humki dor, tarar pisone hi hojon nei? Ta siyen hille judi iuno manuchune ene judi hon je, "Are, amiyo tomare humki dibong, tomar poribaro manuchune ami sebong." Te sekke tumi hudu jeba? Tumi jiyen goror siyen ami oppose gurir, mui gorim. Ar iune judi tomare humki don di oi, ami siyeno oppose guribong. Kintu ei jinissan oi no pare je manye vote dibatte jeinei se ikko prarthire, siyen mone hole prakton montri Kujendra Lale hok, tumi harore humki diba? Tumi harore humki diba? Mui se hodan ekdom hona uchit noi mor, mui ekdom clearly hoi. Te senotte mor agedi hodan monot ragiyo. Judi humki oi de oi, ami Bangladesh sorkarore sebong do. Ar European Commission loi directly contact-ot agi do. Mui European Commission-o manuchun announce guribar agedi mui hoi dong do. Bideshi manuj etton gurinei guri. Nangan no honge. Mui hobor pang, mui touch-ot agon. Te mui to hoi no pattung. Mui hobor pange, mui se jinissan. Te e huledi eleyo sidu crime guri gurai, ikke hinamai Bangladesh sorkarore help guri gurai indi eba. Tumi hi mone goro? Tomare neta hisebe manye respect guriba? Se humki ani di dai Bharotot ene bohut manuj agon, tara Bharotot ette doradon. Hitte tara biruddhe case age, tara biruddhe complain age. Ar Bharot complain dene Bharot kono hinamai Bangladesh noi. Idu complain ole complain hinamai no solido. Idu ekbar complain ole hiyo jone rukhi di no paron de. Unless tui ekkore birat national level-or political leader oi. Nohole complain tan jadoge te solede. Te senotte se jinissani idu no gojje. Bego lastedi mui Jonosonghoti Somitir Sontu group-ore ekkan hoda hobar sang. Se jinissan olode. Te tumi do nije candidate no do. Tumi candidate dida. Mui do mone gorlung enne amattun support gorana uchit elo. Hono bektigoto doliyo pochondo senotte noi. Tomare support gorana amar daitto olunde. Hitte tumi judi CH support tan no pene pe judi election an judi no arode oi, CHT Accord je bangi dedon, sej guri dedon, siyen protest guribatte manuj lagette. Parliament-ot judi debate oi, ikko judi bill pass goron, tinjon MP-e Hill Tracts-ottun hono change guri no parlakkun. Kintu tinjon MP, JSS-or dijon, aro nirdoliyo arekko manuj judi jidi dak, tara judi walk out gottak parliament-ottun, bile ami iyen no mani, jiyen MN Larma gojje, siyen do birat news olun do, perception change olun. Te CHT Accord-tan bajebatte. Haron CHT Accord-tanot 1900 regulation-an somi agede. Ami tomare support guri parlong. Te tumi do siyan no goro. Te tumi siyan no gori, no gori, indi ek theng, undi ek theng nidi ago. Rangamattet ar Bandorbonot nijor manuchunore, nijor kormiunore, Ushasan Talukdar ar KS Mong, ei je dibe neta elak, sigunore deprive gurinei guri tumi BNP re support gorla. Accha, thik age, siyan strategic. Te tumi tomar candidate Rangamatti, iye, Khagrachhurit no thana porjonto tumi hi goror? Tumi Kujendra Lal Babu loi milinei mili tumi hinamoi Somiron Dewanore candidate dila. Te Rangamattet gorotte BNP ar iyet gorotte Khagrachhurit gorolide hinamoi Awami League. Mane diyen thengot tumi theng do. Aro tumi hi goror? Tumi Bangladesh Army unnoi, At least Jonosonghoti Somiti neta Sontu Larma. Te Bangladesh Army unoi 7 tarik meeting gocche. Icche meeting age. Mui do photo lobatte hoyong, proof guribatte. Te siyen judi oi thai de oi, photo le proman gottok hoyonge ama idu, jiune hobor do. Te siyen judi oi thai de oi, tumi Bangladesh Army unore jeinei hollo de, hi holloi? UPDF domon gora puribo. Iune andolon guri paron, iun side gora puribo. Very good. Aro tumi hi hor? Ei huledi ar tomar social media-t tumi hotte ekot sej ole aro amattun gaj totta dora poribo. Tumi hi guriba o? Tumi diyen thengot theng hinamai hi obo? Mane sera hene puribade. Aro sob somoi do hono lucky oi no pare. Ebong iyen crucial time. Hitte crucial time? Crucial time olode BNP ar Jamate Islami CHT Accord sej guri dibar already announce guri don. Te siyen jodi sej guri no donne oi, Saturday dine tare duribak. Saturday dine to already Land Commission meeting guribatte no don. Te CHT Affairs Ministry meeting porjonto, CHT Accord Implementation Committee meeting porjonto Chittagong ot oi piye, ar Refugee Task Force meeting do oi no pare. Saguri Rangamatit guri no paron, examination, mane teachers employment an, ar Khagrachari do employment puro bondo. Te tara jodi hille sidikke guri power ot ai, humki don de oi, te tomar Accord hi thebo? Thedo noi. Siyen do bana announce gojjon de. Te senotte tumi hudu jeba? Tumi hi nuo guri andolon guriba? Na bana indi ek hoda, undi ek hoda guri? Tomar hodani Bangladeshor army uniyo hobor pan, DGFI o hobor pai, ar ami Bharotot jara agi amiyo hobor pei. Thik age, hoyto crucial time an noi hine siddhanto no otte hobe. Kintu tumi to siyan noi hine baji patta noi. Te senotte mor je hodan age, se jinissan olode Jonosonghoti Somiti manuchun, especially tomar je area an age, Pansuri sindi bejal goror, undi bejal goror, sindi hine tumi bejal ani no gojjo. Mor ekkan request. Haron amiyo hinamai tomare idu, toma bepare soja hoda. Toma bepare amiyo report didi agi. Tumi hi goror, hi no goror, hare honna hi gorer, amiyo se jinissan hinamai idu potro potrika, bibhinno jagat amiyo report didi agi. Sotto hiyo jonore hinamai luge rage no paron. Te sei prosonge mui JSS-or manuchunore jara field-ot agon, tara idu mui ekkan hujuli guri. Sontu Larma te fight gojje. Hintu te olode amar babor boyojor soman. Hintu te emon ekko bap, Sontu Larma. Te jiyen orjon gojje, ta lifetime-ot te siyen hejiyegoi, posa unotte, nadin unotte, hissu no de. Te CHT Accord peye 1997-ot dhuri. Te ikke CHT Accord, BNP ar Jamate Islami jara sorkar form guribak, gai gai gottok ba coalition-e gottok, siyen form gurinei guri tara siyen dhongso guri dibak. Te iyen do very clear je Jonosonghoti Somitit Sontu Larma jiyen achieve gojje CHT Accord, ta lifetime-ot te sej guri jelogoi. Amatte hissu to di no gelo. Ta pounotte hissu to di no gelo, nadinotte hissu fele di no gelo, jadotte hissu fele no dilo. Te se manuchchore tumi jodi still hoda suno de oi, tumi do bipodot poribar de. Ikke do amar buro manuchunor jehetu bej buro une sinte guri no patton, ojom buddhi naj oye, ser hittedi hinamai jailot agon para uri thenete. Ikke jara field-ot agon, tomar ekkan jinis monot raga poribo. Siyan olode egottor obar somoi ecche de. Maramari gurinei guri nw paribonge. Maramari guri thele, ibere him, either tara thebak, either ami thebong, siyen jodi guri thakode oi, ekkore puro hinamai dongso oi jebongoi. Te Sontu Larma senotte, te ittun bej hinamai te di patto noi, te nijei bipodot age, te ta hodani tumi no suni no suni, mor tomaidu ekkan onurod, je Pansuri indi ago, Narisuri indi ago, sindi bejal no gojjo, ar MN-un jindi ago, sini bejal no gojjo. Mui sejo baraidi, mui diyen hoda hobar sang. Ekkan hoda, onek bojor agede, iggo jibe UPDF-or neta elo, te ikke Jonosonghoti Somiti indi jiye, Gondasora ar Duduksora moddhe regular jai eje meeting-o gore. Te sibe hobor pai, te molloi dega gojje. Mui hono commitment no dong tara dollo ugure. Comment-o no gorong. Mui bana suni riyonge. Te more jade ekkan hoda hoi jiyede, mui onge hi guriba? Boyede da hotte hinamai jiyen odo sa, madiyan hamerine sidu thembe, noim. Te mor hodan olode ja oye oye. Mor do se expectation an elo, tui je commitment an doj. Te picchedi iyeni puri fele ne fele, ikke somoy ecche do. Haron buro ondo jebakkoi. Ekor do ses oye. Ami do emon ekkan poristiti lungegoi, Sontu Larma je 97 ot peye. Siyen pebatteyo aro, siyen pebatteyo aro nuo guri manuchune poran di pebak. Mane arokkan ekot exactly jiyen tara change guri dibak, BNP ar Jamati Islami. Aro nuo guri andeyo, aro bekkune milinei mili poran di pebak. Te senotte je hodani hoyo, siyen iyen ami monot ragiyo, iyen olode egottoror somoy. Te iyen egottor hondokke guri obo? Mui once again hongor, honna vote dibogoi, honna vote no dibogoi, siyen irsa gurinei lab nei. Bile mui do sacrifice gojjong, ek dagi hobak, mui nomination an iye gojjong, tui hitte son no goror, Somiron Dewane jidibo, Somiron Dewane no jidibo. Tar ekkan nijor history age, ebong siyen hono mije hoda noi, ebong siyen Sontu Larmai ligi jiye, tar holomodi. Te hajei tare ami hene se jinissan accept guri paribong? Ami tare jodi accept guri di oi do, sale do sittun better olode Musulman oi oi. Sittun better olode Musulman oi oi, nangani change guri, jiun bodi, jagani hinamai tarare di, tara adot sagor bagor gurinei guri ei oi. Se jinissan. Ditiyoto, 3 tarik December-ot moloi arekko manuj dega ojje. Jibe more hoye. Hoyede tuguri guno netabo, jibe adam adam establish gojje 2001 hoite 6 porjonto. Sibe ruga puribo. Hoyede iune dile ami guli mari dibo. Karon amattun sibere ruga puribo. Te mui do iunore hoi dong. Are bhai, siyan no gojjo. Te tara do hono ittet no oyedon di. Hoyto poredi icchon de ai, indi undi ode ode. Ei, ai go Kennedy dicche, ekka moral support olode pore. Ar se manuccho inle degongotte, te birat gorbito bodh gorer. Je tuguri unor hinamai netabo, dibe manuj jiun dariyon sigun te birat welcome gorer. Te ei je rukebar plan elo, jate aro Gucchugram loge polli ani hinamai aro no udigi, siyen hudu jiyegoi? Te ami jodi settoman commitment rage no pari di oi, te jat kene bajibo? Te senotte final hodan olode je je karone siyeni gotto sat, se jinissani puri pelogoi. Amar ikke nuo guri egottor obar somoy ecche de. Siyan CHT 19,000 regulation bajebatte, siyan CHT ekottan bajebatte. Siyan hono CHT ekot bajele bana hono JSS Sontu group, mone hole Sontu Larma Regional Council of Chairman te bana hono te benefit no obo. Siyan goda jattotte. Te ikkani degine degi, bujine buji, ami jodi ekkan gom siddhanto loi no pari di oi, te hokke loi paribo? Te senotte mui hoda hobar agedi ekkan mo Facebook-ot tuli donge. Khagrasuri website-ot hinamai, jela prosasono website-ot jene jesi. Mui doriyo 2,12,165 jon manuj. Last 47 bojor dhuri dhuri sorkare free ration der. CHT Affairs Montronaloyot jiyen CEO, tara annual report-ot lega age. Dukkor bepar olode hono MP e jabot Santi Chukti poredi sei bishoyan raise no goron. Hitte tarare bana free ration de oi? Ar dile goda Hill Tracts-o manuchunore dona. Pahari ok, Bangali ok, bekkunore de oi. Amare manuchunore jiun displace gojjon, bana tarare hitte de oi? Siyan hono MP raise no goron. Se jinissan hono regional council-e ekbaro raise no gore. CHT Affairs Ministry, siun sorkaro amolot ok, BNP Jamati Islami, iya, ba Awami League sorkar ok, ba dibe dibe ontorbortikalin sorkar ok, siyan 2008, 9 ba ikke je ontorbortikalin sorkar agon. Tarayo do honodin raise no goron, bile bana settler-unore hitte hinamai free ration de or. Te sei jinissan judi ami repeat guri thei di oi, do ami sej oi jebongoi. Te senotte bekkuno idu appeal. Ei je mui vote dibatte hongor, jibe jidibo sibe, ar Somiron Dewane jibe no jidibo, siyan hono bektigoto preference nei. Bektigoto preference nei. Mon loi Somiron Dewanor hoda hoye. Mui tare sekkeyo hoyong. Jagronoreyo hoyong. Yes, ami support guribong Somiron Dewanore. Judi bujje, ini egottorotte at least hoda hoi. Bichchano gili hebong hoyong. Tara mana guri nuariba. Kintu Sontu Larma no elo. Te no ene hi oi gelo goi? Amar moddhe ekke bisringkhola sristi oi gelo goi. Te ek daiye buro manuchune, especially gora uno, pisone, iye, ei Somiron Dewanor pisone hinamai jadon. Mor ekkan guri hoda, siyan olode ei vote-tan Bangladesh 50 bojoro poredi, 71 sadin oye, change oye goi, 50 juni 56 bojor oye gelo goi. Te sei change oyede somolanot ami jodi change no oi, ami jodi still maramari guri thei, mui ei hodan hong, ami 10 bojor tigi no paribong. Ami 10 bojor tigi no paribong. Te siyen rukebar ekmatro upai olode jigune polli tulon di, jigune Guchchogramot manuchunore bana free ration dodonne protibad no goron, sigunore jodi gorede oi, tomar mok, tomar ji, tomar po, tomar nadin, hi hojone secure noi. Ebarot vote senotte jiyen diba, siyen olode nijotteyo noi, nijor dolotteyo noi. Har prarthibo jibe jidibar tar sibe hono ekko dolor prarthi noi. Bek dolunor somorthon gorana uchit. Haron siyen somorthon no oi, ami still jodi fight guri di oi, doge no ole ami still hinamoi odhikar pei pari. Kintu jodi iyot ari jogoi, especially Khagrachari district-ot, ar siyot jeinei jodi ekkore aro ek sidiye polli udegi, ek sidiye hinamoi hi hobo, Guchchogram udegi, te sekke odhikar peleyo do hono meaning nei. Hittey? Meaning nei de olode tui vote no dile tui no jidibi, to tui siyan oi sej. Te ikke senotte mui mo hodan ekkan mone ragiyo. Last-edi. Ar last-e, last-e, last-edi. CHT Regional Council sej guri dibak. Most probably Sontu Larmare CHT Development Board-or chairman banebak. Te siyen huji obo. Khagrachari, Rangamati ar Bandarban District Council-ot nirbachon obo. Nirbachon ole bekkune vote dibak. Siyen bana important noi. Bek seat-anit te hinamai Adibasi ok ba settler-or manuj ok, te contest guri paribo. Jidikke guri sagorit guri paribo. Ek somoy ebo bek jagaganit tara manujoi nirbachito obakke. Ama manuj nirbachito ole bile amatte ham gore siyan noi. Ama manuj nirbachito ole at least amare onno manuj anani ani khoti no goregi. Te tarattun tenga, tarattun sorkar, tarattun police, tara army, tara manuj bej, bek hidedi tara amattun bej. Emon bej, tarare sorkare mana habe habe rageye. Te sei prosonge ami hene jiti pari? Te senotte iyen oi, hi hobo? Parliament-or moddhe fight guribar, parliament-or bairedi fight guribar amar je ekkan sujog age, sei sujogkan ragebatte, baje ragebatte, jatto baje ragebatte, Somiron Dewanore vote no do, haron te 8-10 hajar, 10-15 hajar vote jodi habi dede oi, please monot ragiyo. Te jodi 15 hajar vote habi de, ar jibe jodi 15 hajar vote jite goi, difference-an actually 30 hajar se. Haron jibe 15 hajar tole peye, sibe 15 hajar tulle goi tumi siyo, mane aro te se uguredi udi paibo. Te senotte mor je jinissan age, se vote-tun jodi habi dode oi, sale toma adamot tumi Guchchogram tuli paide. Ei je building tullo Khagrachari serittedi, se building ani hare tuli duo, tumi nije hobor po. Siyan sebatte mainland-ot Hindu unor obosta so. Tomaro se obosta obo. Te senotte fight guribar ole iyen hinamai last opportunity. Te ei hoda, o hoda, indi ei party, ui party noi. JSS noi, UPDF noi, MN group noi. JSSMN group-ore do mui ekkan suggestion, tumi nije bajibar chesta goro. Thank you.